Anɔ nye kple Yesu dome asesẽ, gake Yesu magblẽ ɖi o. Asesẽ, gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Asesẽ, gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Asesẽ, gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Sister. Asesẽ, gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Asesẽ, gake Yesu magblẽ wo ɖi o. Brother. ƒo na Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Megatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Megagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Megagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer lorsque tu t'accrocheras à lui. Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu ne nɔ nye kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Ƒo na Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Megatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Megagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Megagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer lorsque tu t'accrocheras à lui. Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu ne nɔ nye kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Jesus, Jesus. Eƒe nuwɔwɔ katã fia be Eli, Eli kpakple mi ɖa. Eƒe nuwɔna katã fia be Yesu Eli, Eli kpakple mi ɖa. Meɖe kuku dzi ha kple mi. Je t'en supplie, chante Bebe avec eha ɖewo lea, eha ɖewo lea menye fefe ƒe ha ye o. Il y a certains cantiques qui ne sont Shakakabaya. Pas de l'amusement. Rokatanzale. Yesu li kpakple mi ɖa. Oh, Eli Eli kpakple mi ɖa. Yesu, oh, mase. Hey. Eƒe nuwɔwɔ katã fia be Eli kpakple kpakple mi ɖa. Oh, eƒe dɔwɔwɔ katã. Yesu li Eli, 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 Yes, Hey, Eli, kpakple mi ɖa. Oh, va se kpakple mi ɖa. Mebe ɖe Yesu medana la. Ŋdekanye ya mi gale do gbe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Mawu ne yra wò le gaƒoƒo ya me. Wò yi ke ele suivre mi. Ewɔ ɖeka kple mí le Facebook dzi le gaƒoƒo ya mea. Míbia be Mawu neyra wò eye Mawu nekɔ yeƒe amenuveve ɖe dziwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tso Yawoɖagbe ye míele do go le míaƒe page Facebook dzi be mía awɔna gbedodoɖa ƒe projet ya yi ke mína ŋkɔe be Lève-toi et prie. Meka ɖe edzi be tso nyitsɔ ya Mawu eto projet ya alo programme ya me eye wòle wɔ nyuie na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Megaka ɖe edzi hã be ŋdeke ya hã Yesu agato programme ya me eye wòawɔ nyuie geɖe na mí. Amen. Zi ɖeka mele gblɔe ɖekea be projet ya gbedodoɖa ƒe projet ye taɖodzinu yi ke mi le nya enye bena mía adona ŋusẽ mía nɔnɔewo hena gbedodoɖa elabena ɣeyiɣiwo me míelea ehiã ele vevie bena xɔsetɔ na ado veve gbedodoɖa. Ɣeyiɣiwo me míele toa ele veve ɖe be míado veve gbedodoɖa, míado ŋusẽ mía nɔnɔewo hena gbedodoɖa. Ta megale do ŋusẽ wo ke be naga akuku tri ado veve nu le gbedodoɖa me. Ŋutilã megabla wò, mega ɖe asi ɖoko na ŋutilã o. Vɔa ʋli kuku tri le gbedodoɖa me. Amen. Abe ale mi gblɔnɛ kokokoa, eye le suivre mi fifi la koa, mele do ŋusẽ wo bena mía a partager programme de prière ya míame kple mía nɔviwo be nɔvi ɖe hã nekpɔ gome le amenuveve ya me. Mi gagarde amenuveve ya na mía ŋutɔ ɖeɖe o. Vɔa míana mɔnukpɔkpɔ nɔvi bubuwo hã bena woate ŋu akpɔ gome le eme eye mía invité wo, mía partager le groupe Facebook wo me. Amen. Mawu neyra wò. Medi be mía adze gbedodoɖa gɔme ya. Míadze gɔme kple akpedada na Mawu. Míadze gɔme kple subɔsubɔ tsɔtsɔ na Mawu. Kple hadzidzi ya míele dzadze Mawu subɔsubɔ gɔme. Egbe nye samedi memeɖagbe ye zã ɖe ya ekpɔtɔ minti ame 5 ela ƒo ga 5 le Togo. Afi sia afi nelea wɔ ɖeka kple mí míasubɔ Mawu. Afi sia afi nelea wɔ ɖeka míatsɔ bubu na Mawu le gaƒoƒo ya me. Anyi ɖe dziƒovitɔ Mawu ƒe bebeƒe. Ame si ke bɔbɔ nɔa ne nya hakoa geɖe hadzidzia me wɔ ɖeka kple hadzidzia mídzato hadzidzia me atsɔ subɔsubɔ na Mawu. Gblɔna na Yehowa. Awo mɔ sesẽ kple sitsoƒe ne yena. Ne nya bena Yesu ye nye wò sitsoƒe, ne ekɔe ɖe me, ne ka ɖe dzi, si tu es sûr que Jésus est ta forteresse, est ton refuge, ah, to hadzidzia me natsɔ subɔsubɔ nɛ. Da, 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 da. Ah. Wàbala tɛ manɔ tɛ. Yeƒe aʋala tee míenɔna. Mawu tsɔa eƒe aʋala tsɔa nye kpakple wò dzi. Gasia gamea yeƒe aʋala ya etsɔ na mía dzi, eprotege na mí, egarde na mí. Ah, Yesu. Mawu si nu meɖoa nu ɖo la ene. Ame ɖe netsɔ akpedada na Mawu le ŋdekanye ya. Gblɔ nɛ be Yesu meda akpe na wò elabena ewòe nye nye sitsoƒe. Gblɔ nɛ be Yesu meda akpe na wò elabena ewòe nye nye mɔ sesẽ. Seigneur, merci ce matin. Seigneur, tu es mon refuge. Seigneur, tu es ma forteresse. Libaraba shakatalaba shakatakaba. Tsɔ akpedada nɛ le gaƒoƒo ya me. Míele subɔe, míele tsɔ ŋutikɔkɔe nɛ. Elabena ŋdekanye ya le gaƒoƒo ya mea, ɛ, eyae dze na bubu. Ɛ, eyae tsɔ eƒe aʋala tsɔ nye kple wò dzi. Etsɔ míaƒe aƒewo dzi, mía srɔ̃wo, mía viwo. Ah, thank you Jesus. Merci Seigneur ce matin. Nous t'honorons Seigneur, nous t'exaltons, nous te magnifions Seigneur. Toi qui es élevé, Seigneur, toi qui es l'Éternel des armées. Akpe na wò ɖela Yesu, akpe na wò le ŋdekanye ya, akpe na wò fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ame kae sɔ kple wò? Ame kae de nu wò? Ame kae kpɔ ŋusẽ abe wò ene? Bubu na wò ɖela Yesu, kafukafu na wò le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míekafu wò, míesubɔ wò, míeyra wò. Meda akpe na wò le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Metsɔ bubu na wò fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nous t'adorons Seigneur, nous te magnifions Seigneur, nous te glorifions Seigneur. Ah, akpe na wò ɖela Yesu. Medo ŋusẽ wò le gaƒoƒo ya me bena nànyi akpedala na Mawu. Medo ŋusẽ wò be nànyi akpedala na Mawu. Ɛɛ, elabena Mawu ye kpɔa tawò, Mawu ye léa be na wò. Mawu ewɔa aʋa geɖewo na nye kple wò. Ta ŋdekanye ya megawɔ alɔgblɔdɔ o, tsɔ akpedada na Mawu. Ŋdekanye ya megawɔ alɔgblɔdɔ o, tsɔ bubu na Mawu. Alekatalabasheketekebe. Liberabashakadabashakatadabaya. Rikabarabashababarabashakatakaba. Míeda akpe na wò ɖela Yesu. Míekafu wò le gaƒoƒo ya me. Míetsɔ ŋutikɔkɔe na wò fifi laa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meda akpe na wò le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Yesu, èse míaƒe gbedodoɖawo, enu nyuiwo nèwɔ na mí le kɔsiɖa ya me. Akpe na wò ɖe fofonye ɖe ƒe agbe ta. Akpe na wò ɖe dadanye ɖe ƒe agbe ta. Akpe na wò ɖe míaƒe famiyiwo. Yesu, akpe na wò ɖe Kristotɔwo katã ƒe agbe ta. A, nu klitsuwo, nu dzɔatsuwoe èle wɔ na mí. Akpe, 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 akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ke sɔ kple wò, Mawu ke de nu wò, da akpe nɛ, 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 da akpe nɛ. Meɖe kuku gblɔ be Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya. Gblɔ be Yesu, akpe na wò le agbenye ta le ŋdekanye ya. Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya le dzilanyewo, akpe na wò le esrɔ̃nye, akpe na wò le vinyewo ƒe agbe ta. Remercie le Seigneur en ce moment. Dis Seigneur, je te dis merci, je te remercie pour ma vie. Seigneur, je te loue, je t'adore pour ma vie ce matin au nom de Jésus. Ah, míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Tsɔ ɖoko nyrɔ ɖe ʋua me. Tsɔ ɖoko nyrɔ ɖe ʋua me. Tsɔ ɖoko nyrɔ ɖe Yesu ƒe ʋu me. Bia be eʋua nekɔ ŋutiwò fifi la. Yesu ƒe ʋu nekɔ ŋutiwò fifi la. Tsɔ ɖoko nyrɔ ɖe ʋua me. Gblɔ be menyrɔ ɖokuinye ɖe Alẽvi la ƒe ʋua me. Biblia bena e, ame yiwo nye Mawu tɔ, Mawu viwo la, wodzra wo ɖokui ɖo gbe sia gbegbe. A, Mawu nedzra nye kple wò ɖo le gaƒoƒo ya me. Do gbe ɖa gblɔ be menyrɔ ɖokuinye ɖe Alẽvi la ƒe ʋua me. Do gbe ɖa gblɔ be Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye le gaƒoƒo ya me. Megblɔ be Yesu ƒe ʋu dzram ɖo ɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Yesu ƒe ʋu ɖe nye gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖa. Yesu ƒe ʋu ɖe nye nu vɔ̃ ɖe sia ɖe ɖa. Do gbe ɖa afi sia afi nèlea, meɖe kuku na wò. Ʋli, do gbe ɖa, ku kutri, do veve nu le gbedodoɖa me. Mawu eɖo la wɔ nu nyuie ɖe le agbewò me le ŋdekanye ya. Mele do ŋusẽ wò hena gbedodoɖa. Tsɔ ɖokuiwò nyrɔ ɖe ʋua me. Gblɔ be, Yesu ƒe ʋu klɔ ŋutinye. Sang de Jésus, purifie-moi. Sang de Jésus, sanctifie-moi. Sang de Jésus, fais de nouvelles choses dans ma vie ce matin. Le katadaba shakatadabaya. Remakatalebo shekabarakabashakaya. Blood of Jesus, précieux sang de Jésus, sanctifie-nous ce matin. Do gbe ɖa, tsɔ ɖokuiwò nyrɔ ɖe ʋua me. Gblɔ be, Yesu ƒe ʋu dzram ɖo. Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye. Yesu ƒe ʋu trɔ nye nɔnɔme fifi laa. Do gbe ɖa, meɖe kuku, do gbe ɖa. Mawu di be yease wò gbedodoɖa. Le Seigneur veut entendre ta prière. Pas seulement entendre, mais le Seigneur est prêt, disposé à t'exaucer ce matin. Do gbe ɖa, mègamia nu o, meɖe kuku, afi sia afi nèlea. Do veve nu, sois sérieux, ne sois pas distrait. Do gbe ɖa, tsɔ ɖokuiwò nyrɔ ɖe ʋua me. Demande l'action du précieux sang de Jésus dans ta vie maintenant. Mashakatalabashakaya. Ikatabasheketekebe. Libarabashabalakataleketekebe. Oh, blood of Jesus, blood of Jesus. Yesu ƒe ʋu, Yesu ƒe ʋu. Kɔ ame aɖe ŋuti, kɔ mía ŋuti le gaƒoƒo ya me. Makataba sheketekebe. Wɔ nu yeye ɖe le míaƒe agbe me le gaƒoƒo ya me. Yesu ƒe ʋu wɔ nu nyui ɖi le ame aɖe ƒe agbe me le ŋdekanye ya. Rekatadadadaba shekadadaba. Ribababaraba shabakatalabasha. Powerful blood of Jesus. Leketekebe rikaba shabaraba shabakatakabaya. Ah, la Bible déclare, car le sang du Fils de Dieu purifie de tout péché. Eʋua ne dzra mí ɖo fifi la. Yesu ƒe ʋu ne dzra wò ɖo. Yesu ƒe ʋu ne dzra wò ɖo. Yesu ƒe ʋu ne dzra wò ɖo. Ge ɖe gbedodoɖa me. Rikabasha katadabasha. Leberebekababababashakata. Remakandalakatakabashabadabaya. Reboboribakabasheketekebe. Yesu ƒe ʋu, Yesu ƒe ʋu, Yesu ƒe ʋu, Yesu ƒe ʋu, Yesu ƒe ʋu. Kaboɖoboɖoboshikabarabashakata. A, eʋua ne dzra wò ɖo, eʋua ne kɔ ŋutiwò, eʋua ne dzra mí ɖo fifi la, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Leketekebe shekabarabashabakatalabaya. Rimamamakabaraba. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la. Yesu ƒe ʋu nekɔ ŋutiwò. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la. Yesu ƒe ʋu newɔ wò yeye. Medo gbe ɖa fifi la. Yesu ƒe ʋu ne intervenir favorablement le agbewò me. Yesu ƒe ʋu newɔ nu nyuie ɖe le agbewò me fifi la. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ame ka ke nènye, afi sia afi yi nèle ye èle suivre mí, èwɔ ɖeka kple mía, medo gbe ɖa, je prie pour toi maintenant, que le sang de Jésus te sanctifie. Je prie pour toi maintenant, que le sang de Jésus fasse de nouvelles choses dans ta vie. Je prie pour toi maintenant, que le sang de Jésus te transforme complètement. Au nom puissant de Jésus, que le poids du péché soit arraché de dessus ta tête au nom de Jésus. Je coupe le fardeau du péché dans ta vie maintenant au nom de Jésus. Yesu ƒe ʋu newɔ nyuie na wò. Yesu ƒe ʋu newɔ nyuie na wò. Mígadza do gbe ɖa ke. Mídza do gbe ɖa. Azɔ gblɔ be, gblɔ na Aƒetɔ be, Aƒetɔ, kpɔ nublanui nam. Nye gbedodoɖa le ŋdekanye ya manye dzodzro. Meɖe kuku se rekɛti ya nyuie ɖe gblɔ be, Aƒetɔ Yesu, nye gbedodoɖa ŋdekanye ya tɔ manye dzodzro. Kpɔ nublanui nam. Seigneur, aie pitié de moi. Fais maintenant cette prière. Seigneur, aie pitié de moi. Ma prière ce matin ne sera pas vaine. Seigneur, aie pitié de moi. Meɖe kuku, ame ɖe nedo gbe ɖa ya fifi la. Aƒetɔ, kpɔ nublanui nam. Nye gbedodoɖa manye dzodzro le ŋdekanye ya o. A le kaba shakata. Biblia do ŋusẽ mí bena míanɔ te ɖe amenuveve fiazikpuia ŋkume. Ŋdeka nye ya nye kple mi le amenuveve fiazikpuia ŋkume. Nous nous tenons devant le trône de la grâce. La Bible nous exhorte à nous approcher avec assurance de cette trône de grâce. Le kaba shakaba kata. Yesu kpɔ míaƒe nublanui. Yesu ne kpɔ nublanui na wò le gaƒoƒo ya me. Medo gbe ɖa Yesu ne kpɔ nublanui na mí. Míaƒe gbedodoɖa manye dzodzro le ŋdeka nye ya o. A gaƒoƒo ya mea wò gbedodoɖa manye dzodzro. Gaƒoƒo ya mea wò gbedodoɖa manye dzodzro. Kaba ɖaba shakata kaba. Likaba rakata la ba shekete kebe. Gaƒoƒo ya mea wò gbedodoɖa manye dzodzro la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Do gbe ɖa gblɔ be Mawu kpɔ nye nublanui. Yesu ŋdeka nye ya kpɔ nye nublanui. David vi, fils de David, aie pitié de nous ce matin. Ao, ɖela Yesu kpɔ nublanui na ŋutsu ɖe le ŋdeka nye ya. Ɖela Yesu kpɔ nublanui na nyɔnu ɖe le ŋdeka nye ya. Ɖela Yesu kpɔ nublanui na ɖekakpui ɖe, kpɔ nublanui na jeune femme ɖe le ŋdeka nye ya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme, míele do gbe ɖa, míebia wò nublanui kpɔkpɔ. Ekpɔa nublanui na ame. Ah, lekaba shakataya, rikatalabaya. Ah, Seigneur, tu déclares dans ta parole, car je prends plaisir à la miséricorde. Yesu kpɔ nublanui na mí, kpɔ nublanui na mí le ŋdeka nye ya. Míaƒe ŋkuwo me nɔnɔ, míaƒe teƒe ya nɔnɔ manye dzodzro. Míaƒe gbedodoɖa manye dzodzro. Notre prière ne sera pas vaine ce matin. Seigneur, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de quelqu'un. Seigneur, interviens favorablement ce matin au nom de Jésus. Nous t'implorons, nous implorons ta grâce, nous implorons ta miséricorde ce matin. Kpɔ nublanui na ame aɖe. Ɖela Yesu kpɔ nublanui na ame aɖe le gaƒoƒo ya me. Yesu, ame aɖe ƒe gbedodoɖa manye dzodzro. Kibaraba shabakataya mandebo shakalabaya. Do gbe ɖa, ɖeɖi megate ŋu tsi wò. Do gbe ɖa, meɖe kuku, ɖeɖi megate ŋu tsi wò. Kaba shakata. Gblɔ be Yesu kpɔ nublanui nam. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, afi sia afi nèlea. Prie de façon sérieuse. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu kpɔ nublanui nam. Aƒetɔ Yesu kpɔ nublanui nam eye nàse nye gbedodoɖa le ŋdeka nye ya. Aƒetɔ Yesu kpɔ nublanui nam eye nàwɔ nyuie nam. Lekebe shakaba lakata. Aƒetɔ Yesu, ŋdeka nye ya, kpɔ nublanui nam eye nàɖo ŋku dzinye. Ame aɖe nedo gbe ɖa ya, do gbe ɖa ya, ku kutri le gbedodoɖa me. Medo ŋusẽ o, do gbe ɖa kple wò dzi blibo. Do gbe ɖa kple wò ameti blibo katã be Aƒetɔ Yesu, ŋdeka nye ya, eɖo la nɔ tɔxɛ ɖe nam. Aƒetɔ Yesu, kpɔ nye nublanui. Aƒetɔ Yesu, kpɔ nublanui nam eye nàxɔ nam. Do gbe ɖa, do gbe ɖa alea tɔgbe, ale yi mele do gbe ɖa ya kɔa, wò hã ʋli ne nawɔe. Seigneur, aie pitié de moi. Seigneur, aie pitié. Aie pitié de moi et souviens-toi de moi favorablement. Seigneur Jésus, aie pitié de moi et ma maison. Seigneur Jésus, aie pitié et sauve-moi ce matin. Do gbe ɖa, do gbe ɖa ya. Kibadabadaba sheketekebe. Ribababa shakatarabaya. Reketekebe katalaba shekatalabaya. O Yesu, mele gbe dom ɖa fifi la. Mawu kpɔ nublanui na ame aɖe. Yesu kpɔ nublanui na mí. Ɖela Yesu kpɔ nublanui na mí gaƒoƒo ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Seigneur Jésus, aie pitié de quelqu'un ce matin. Seigneur Jésus, accorde ta pitié à quelqu'un ce matin. Have mercy, Lord. Mawu kpɔ nublanui va ame aɖe nu le gaƒoƒo ya me. Mele gbe dom ɖa be nane ne dzɔ le ame aɖe ƒe agbe me le ŋde ya. Míaƒe gbedodoɖa manye dzodzro. Míaƒe gbedodoɖa ŋdeke ya nenɔ tɔxɛ le Yesu ƒe ŋkɔme. Se míaƒe gbedodoɖa eye nawɔe. Yesu se míaƒe gbedodoɖa eye nawɔe be bubu kafukafu nanye tɔwò. Yesu medo gbe ɖa la, wɔ nane le ŋutsu ma ƒe agbe me, wɔ nane le nyɔnu ma ƒe agbe me, wɔ nane le jeune ma ƒe agbe me. Enu nyui wɔlae nènye. Biblia be afi sia afi si nèyina, ewɔna nyuie. Yesu mele gbe dom ɖa, kpɔ nublanui na mí. Kpɔ nublanui na ŋutsu ɖe nàwɔ nyuie nɛ. Kpɔ nublanui na nyɔnu ɖe eye nàwɔ nyuie nɛ le ŋdeka nye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Mawu ne yra wò le gaƒoƒo ya me. Wò si ke le suivre mí. Mebe Mawu ne yra wò. Megale bia Mawu ƒe amenuveve na wò. Mawu ƒe amenuveve ne sugbɔ na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. E, mía axlẽ mawunya kpukpui ɖeka le ŋdekanye ya hafi míagayi ɖe gbedodoɖa dzi. E, megakpɔtɔ le gblɔe bena wetria míaƒe verset du mois, míaƒe mawunya kpukpui le wetria mea, e, ele Petro ƒe agbalẽ evelia etave kpukpui asiɖekɛlia 2 Pierre le chapitre 2 le verset 9. Le français gbe mea ebe car le Seigneur sait délivrer de l'épreuve les hommes pieux. Ye e, wetria mea kloea míele ƒo nuku ɖe e, dodokpɔ alo épreuve numetoto alo difficulté e, ahomu enusese yiwo ke xɔsetɔ la te ŋu do goa woawo ŋuti míele ƒo nuku ɖe ye megblɔe nyitsɔ ku e, yɔwo ɖa gbe jeudia mele gblɔ bena taɖodzinu yi ke le Mawu sia yeƒe dometɔ ɖekae nye bena Mawu di bena yeaɖe ye vi ɖe le eƒe dodokpɔwo me. Meɖe kuku ele se nya. Mawu di bena yeaxɔ na ye vi ɖe, yeaɖe ye vi ɖe le eƒe dodokpɔwo me le wetria me. Yeƒe numetotowo, ahomu yiwo me e, e, Mawu vi ya le toa, taɖodzinu le Mawu si bena yeaɖe le me. Ta mele gbe dom ɖa ɖe tawò fifi la be ame yiwo ke Mawu la xɔ na le mois de septembre ya mea, wò hã nanɔ wo dome le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mebe mele gbe dom ɖa ɖe tawò fifi la be ame yiwo nu Mawu la ve tɔxɛ ɖe le ŋdekanye ya, ame yiwo Mawu la kpɔ nublanui na eye wòaxɔ na, wòaɖe wo le woƒe hiãwo me, wòaɖe wo le woƒe tetekpɔwo me, wòaɖe wo le woƒe dodokpɔwo me, wòaɖe wo le woƒe vevesesewo mea, medo gbe ɖa ɖe tawò be wò hã nànɔ ame yawo dome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kibarabasakata. Mawu nexɔ na wò. Yesu neɖu dzi na wò. Ŋdekanye ya mígadza do gbe ɖa ye tɔxɛa. Medi be míado gbe ɖa ati te ɖe futɔ ƒe tameɖoɖo ɖe sia ɖe ŋuti. Particulièrement ce matin, j'aimerais que nous prions contre toute attaque de l'ennemi. Nous allons prier contre toute intention, tout projet du diable. Susu ɖe sia ɖe, ɖoɖo ɖe kpekpe yi ke futɔ la wɔ ɖe ŋutiwò le mois de septembre ya mea, mi le gbe do ge ɖa le ŋdekanye ya be Yesu neɖu futɔ dzi na wò. Ne míkpɔ 1 Jean, 1 Jean chapitre 3 le verset 8. 1 Jean chapitre 3 le verset 8. Yohanes gbãtɔ, ne míkpɔ Yohanes gbãtɔ eta etɔ̃lia kpukpui enyilia ƒe akpa velia. Ɛ, Yohanes gbãtɔ eta tɔ̃lia kpukpui enyilia ƒe akpa velia. Nous allons lire 1 Jean chapitre 3, la deuxième partie du verset 8. La version Louis II dit: Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable. Amen. Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable. Amen. Mawu ne yra wò le gaƒoƒo ya me. E, le ʋegbe mea ebe Mawu vi la ɖe eɖokui fia bena yeagblẽ futɔ la ƒe dɔwɔwɔwo alo Satana ƒe dɔwɔwɔwo dome. Ele se nya. Mawu vi la ɖe eɖokui fia bena yeagblẽ futɔ la alo yeagblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔwo dome. Dodokpɔ numetoto vevesesea gaɖewo mea woƒe cause alo woƒe dzɔtsoƒe nu yi gbɔ wòtsona ye nye futɔ. L'ennemi aussi cause des difficultés dans notre vie. Des fois, la cause, la source de nos épreuves, c'est l'ennemi. Nanewo dzɔna ɖe mía dzi, enu gbegblẽ, nu baɖa ɖewo dzɔna ɖe mía dzia, woƒe dzɔtsoƒea futɔe wɔna. Futɔe wɔna. Vɔ dzɔgbe nyuitɔ na mí, heureusement pour toi et moi, nye kple wò mía ame yiwo dze si Yesua. Biblia be Mawu megblẽ mí ɖi o, Dieu ne nous a pas oubliés. Vɔ Mawu dɔ via ɖe ɖa. Amen. Mawu dɔ Yesu ɖe ɖa. Ye enu yi ke mi xlẽ le 1 Jean 3, 8 mea, ebe Yesu ɖe eɖokui fia, le Fils de Dieu apparu afin de détruire toutes les œuvres du diable, afin de détruire toutes les intentions du diable. Mele gbe dom ɖa mebe ŋdeka nye ya, futɔ ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe le agbewò me, eme negblẽ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Migblẽ futɔ ƒe dɔwɔwɔ, futɔ ƒe nuwɔna, yeƒe ɖoɖo ɖe kpekpe, yeƒe agbagbadzedze, yeƒe strategie ɖe kpekpe le agbewò mea, migblẽ dome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ya, mebe mi le dza do gbe ɖa le ŋdeka nye ya. Tɔxɛ ɖe le mois de septembre ya mea. Futɔ ƒe mɔtetre ɖe kpekpe, susu ɖe kpekpe yi ke futɔ la ɖe, mava eme o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ya, mígage ɖe gbedodoɖa me vɔ ya. Eye meɖe kuku do gbe ɖa ya gblɔ kpe ɖe ŋutinye be Aƒetɔ Yesu, metsɔ ɖokuinye na wò. Gblɔ nya be Aƒetɔ Yesu, metsɔ agbenye na wò fifi la. Aƒetɔ Yesu, metsɔ luʋɔnye na wò fifi la. Aƒetɔ Yesu, metsɔ nye ameti bliboa katã na wò fifi la. Futɔ ƒe tameɖoɖo ɖesiaɖe yi ke wòwɔ ɖe agbenye ŋutia, mava eme o. Tɔ gbedodoɖa gblɔ be megblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔ ɖesiaɖe dome le agbenye me. Do gbe ɖa, mègamia nu o. S'il te plaît, prie de façon sérieuse et déclare avec autorité: Je détruis les œuvres du diable dans ma vie ce matin. Je détruis, j'arrête les œuvres du diable, les manifestations du diable, toutes les manifestations de l'ennemi dans ma vie, je les arrête maintenant au nom de Jésus. Commence par prier. Commence par déclarer au nom de Jésus que tu arrêtes, tu détruis, tu stoppes toutes les œuvres de l'ennemi dans ta vie. Do gbe ɖa, mègamia nu ɖi o. Do gbe ɖa, medo ŋusẽ o. Do gbe ɖa. Megblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe dome le agbenye me. Do gbe ɖa ya, do gbe ɖa. Prie maintenant avec ferveur. Le mashakatalabaya. Kibabarabashakalabashakata. Míele gbe dom ɖa le ŋdekanye ya. Miti te ɖe futɔ ƒe dɔwɔwɔ sia dɔwɔwɔ ŋuti. Miti te ɖe Satana ƒe ʋiʋli ɖe sia ɖe ŋuti. Meɖe kuku do gbe ɖa, megawɔ alɔ gblɔdɔ o. Makata ba shaka la kata leketekebe sheketekebe. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Satana ƒe dɔwɔwɔ, yeƒe projet ɖe sia ɖe ke wole wɔ le agbewò mea, fifi la wo katã wonenɔ te le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. La Bible déclare: résistez au diable et il fuira loin de vous. Ne lui donnez pas l'opportunité, ne le laissez pas accomplir ses œuvres dans vos vies. Ah, Biblia be mi ne ho aʋa ɖe Satana ŋuti, ekema ela si ɖa le mia gbɔ. Ŋdekanye ya míele gbe dom ɖa, míebe Satana ƒe dɔwɔwɔwo katã, les œuvres de l'ennemi, futɔ ƒe ɖoɖo ɖe kpekpe le míaƒe agbe me, mi stɔpe, mi nɔe te fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Do gbe ɖa be megblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔwo katã dome le agbenye me. Eye wonye dɔlélewo, emɔ ɖe sia ɖe yi ke di strategie ɖe kpekpe yi ke futɔ zãna tsɔ tsakana agbenye, tsɔ tsakana agbewo la, ŋdekanye ya nenɔ te le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mashakadabaya reketekebe le makanda le kabo shabaya bakatadaba shakata rikababa rebo sheketekebe. Mele do ŋusẽ wò be megagbɔdzɔ le gbedodoɖa me o. S'il te plaît, persévère, persiste dans la prière. Bena le wetri ya mea, futɔ ƒe dɔwɔwɔ ɖeke makpɔ me vava le agbenye me o. Futɔ ƒe ɖoɖo ɖeke makpɔ mevava le agbewò me o. Èle se nya, èɖo la do gbe ɖa ye, èɖo la wɔ aʋa aʋli le gbedodoɖa me. Gblɔ be megblẽ futɔ ƒe ɖoɖo ɖe kpekpe le agbenye me le wetri ya me. Futɔ ƒe hɔhlɔ̃, yeƒe ʋiʋli, yeƒe agbagbadzedze, yeƒe ayemɔwo katã megblẽ wo dome le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Azewo ƒe dɔwɔwɔ, ŋusẽ baɖabaɖa, gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe nuwɔna ɖe sia ɖe, ame vɔ̃ɖiwo ƒe ɖoɖo ɖe kpekpea, edome negblẽ le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, mègamia nu o, mègawɔ alɔgblɔdɔ o. S'il te plaît, prie, persévère, persiste dans la prière. Le katadaba seketekebe. Mandebo salakatalabaya. Makabarakataya. Rebebe seketekebe. Do gbe ɖa gblɔ be megblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔwo katã dome le agbenye me. Megblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔwo katã dome le agbenye me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawuvi do gbe ɖa ʋli, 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 ʋli. Satana ƒe ɖoɖo ɖe kpekpe. A, megblẽ dome, gblɔe be megblẽ dome le agbenye me. Eƒe dɔwɔwɔ le gbɔgbɔ me, le ŋutilã me, le dɔ me, le afi sia afi, le mois de septembre ya mea, ɖeke makpɔ me vava le agbenye me o. Menɔe te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Menɔe te le atekpakpa yi ke le Yesu ƒe ŋkɔ me mea. Menɔ te ɖe atekpakpa ya me be Satana ƒe dɔwɔwɔ nenɔ te. Karabasakata. Au nom de l'autorité que porte le nom de Jésus, nous arrêtons toutes les manifestations de l'ennemi, tous les projets de l'ennemi contre nos vies dans ce mois de septembre. Nous les arrêtons maintenant au nom de Jésus. Prie, s'il te plaît, prie de façon sérieuse. La Kabashakaya. Reketekebe. Likabo Shakatakaba. Rabalakata Labashakaya. Reketekebe. Lukaba Shabakatakabaya. Mawuvi do gbe ɖa. Mawuvi mègamia nu ɖi o. Meɖe kuku ʋli le gbedodoɖa me. Rekotokobo shakatakabadabadabaya. Ribabababa rebebe shekabalabaya. Remakandalabashakata. A. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Míatsi te ɖe dɔlélewo. Ɛ, emɔ yiwo ke dzi efutɔ se manifestena lea, eɖewo nyi dɔléle. Míatsi te ɖe dɔléle sia dɔléle ŋuti fifi la. Do gbe ɖa gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me, le ŋdekanye ya, metsi te ɖe dɔléle sia dɔléle ŋuti. Metsi te ɖe dɔléle ƒe ayaƒoƒo ŋuti. Metsi te ɖe dɔléle ƒe projet ɖe sia ɖe yi ke futɔ wɔ ɖe ŋutinyea ŋuti. Nyemanye dɔnɔ o. Le ŋdekanye ya menɔ te dɔléle ƒe ayaƒoƒo ɖe sia ɖe le agbenye me. Meɖe kuku do gbe ɖa ya. Fais cette prière maintenant. Ah, l'une des voies que l'ennemi utilise, c'est la maladie. L'ennemi nous attaque des fois par la maladie. Déclare maintenant dans la prière, au nom de Jésus, j'arrête toute tempête de maladie dans ma vie. J'arrête toute épreuve de maladie dans ma vie. Toute attaque de l'ennemi par la maladie, je l'arrête maintenant au nom de Jésus. Prie maintenant, s'il te plaît, prie. Je ne suis pas malade. Je ne vais pas tomber malade au nom de Jésus. Mitsi te ɖe futɔ ƒe ɖoɖo ɖe kpekpe ŋuti. Kabadabadaba shabadabadabaya. Rebedebedebe sheketekebe. Rimamamamama kabadabadaba shabalabadabaya. Rebebe ribabababaraba shakatadabaya. Do gbe ɖa, meɖe kuku do gbe ɖa be wetri ya mea, dɔléle ƒe ayaƒoƒo menɔe te. Dɔléle ƒe ayaƒoƒo menɔe te le agbenye me, le ƒomenye me, le srɔ̃nye ƒe agbe me, le vinyewo ƒe agbe me. Menɔ te dɔléle ƒe ayaƒoƒo ɖe sia ɖe. Shakatadaba shakabaya. Ribabababaraba shabalakatalabaya. Rebebeberebe sheketekebe. Lumarakataraba shakatalabaya. Do gbe ɖa, meɖe kuku do gbe ɖa. Do gbe ɖa kple veviedodo, prie de façon sérieuse. Tout vent. Vent de maladie, nous l'arrêtons ce matin au nom de Jésus. Tout vent de maladie, quelle que soit la maladie, la gravité de cette maladie, maladie incurable, maladie qu'on peut guérir, nous l'arrêtons maintenant au nom de Jésus. Shakalaba sheketekebe, lumakanda lakatakaba, reketekebe, libarekabo shakatakaba. Ah, nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza do gbe ɖa ke. Mígadza do gbe ɖa. Ɛ gaɖe moa futɔ la na aya sesẽ la ƒo ɖo. C'est-à-dire nu yi me di be magblɔa ɛ la sécheresse financière. Agbo ɖe sia ɖe la tu do. Ega la vɔ na o. Mídza do gbe ɖa ati te ɖe sécheresse financière ŋuti ekoɖoɖo le eʋegbemea wogblɔna be ekoɖoɖo la sécheresse financière. Do gbe ɖa gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me meti te ɖe sécheresse financière ɖe sia ɖe ŋuti ye ne futɔ le dza wɔ nu ya ela bloquer wo to mɔ ɖe kpekpe dzi. Eɖoa enuwo keke la tsaka ɖo o magase naneke gɔme o et tu vas sombrer dans la dépression. Do gbe ɖa fifi la be le Yesu ƒe ŋkɔ me meti te ɖe sécheresse financière ɖe sia ɖe ŋuti. Shakata dabasha. Do gbe ɖa. Prie, prie contre toute sécheresse financière dans ce mois de septembre. S'il te plaît, ne sois pas fatigué, ne sois pas découragé. Persévère dans la prière. Prie, prie contre toute sécheresse financière. Masheketekebe. Míele gbe dom ɖa Yehowa. Ekoɖoɖo ɖe sia ɖe. Ah, ekoɖoɖo le dɔme. Ayaƒoƒo baɖabaɖa ɖe kpekpe le dɔme kple tɔwo. Mi nɔ te wo fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Makataraba shakarabadaya. Rekebe sheketekebe. Makande reketekebe. Lumarakaba shakaba. Do gbe ɖa meɖe kuku do gbe ɖa ʋli kukutri le gbedodoɖa me. Shabarabaraba shakabaya. Rekebe shekatadadadabaya. Libro shokalaba shabakatadabaya. Rebeke berebe shekabarabarekatakaba. Ribababaraba shabalakabakata. Rimakanda rekataraba sheketekebe. Lubababaraba shabalakalakatakaba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza do gbe ɖa. Nous allons encore prier. Míado gbe ɖa ye míati te ɖe malheur dzɔgbevɔ̃e ɖe kpekpe ŋuti. Ɛ gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ nya ya kpe ɖe ŋutinye la be le Yesu ƒe ŋkɔ me le mois de septembre ya mea nyemase dzɔgbevɔ̃e nya ɖeke o le mois de septembre ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me dzɔgbevɔ̃e ma dzɔ ɖe dzinye o. Ele se nya gblɔ nya ya kple xɔse be le Yesu ƒe ŋkɔ me le mois de septembre ya me dzɔgbevɔ̃e nya ɖeke ma dzɔ ɖe dzinye o. Nyemase dzɔgbevɔ̃e nya ɖeke o. Do gbe ɖa prie, prie au nom de Jésus. Déclare, je ne recevrai pas de mauvaises nouvelles dans ce mois de septembre. Dans ce nouveau mois de septembre, ah, je ne serai pas la victime de malheur. Au nom de Jésus. Rakatarabashakaya. Rikatalabasheketekebe. Lubarekabashakata. Do gbe ɖa déclare, déclare maintenant que le malheur ne m'atteindra pas dans ce mois. Ah, sheketekebe. Je bénéficie de la protection des cieux, de la protection de Dieu. Donc le malheur ne peut m'atteindre. Leketekebe shakatakaba. Wetria nyemase dzɔgbevɔ̃e nya ɖeke o. Dzɔgbevɔ̃e ɖeke madzɔ ɖe dzinye o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Arabakabaya. Madzɔ ɖe nye aƒe dzi o. Madzɔ le nye aƒe me o. Madzɔ ɖe vinyewo dzi o. Madzɔ ɖe srɔ̃nye dzi o. Rabalakata. Madzɔ ɖe famille nye dzi o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Likata rebo shabarakata. Lamakaba shabalakaba. Ah, rika baba sheke tekebe. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Gabia amenuveve kple yayra. Demande le bonheur et la grâce pour ce nouveau mois, pour ce mois de septembre. Demande le bonheur et la grâce pour ce mois de septembre. Bia dzɔgbenyui kple amenuveve do gbe ɖa ame ɖe kuku kukutri gblɔ bena wetria ela nye yayra ƒe wetri nam le Yesu ƒe ŋkɔme. Wɔ déclaration ya kple xɔse be mexɔ Yesu dzi se ta ya wetria mois de septembre ya ela he dzɔgbenyui va nam ela he yayra va nam aleke ke nye ɣeyiɣiawo hã aleke ke nye nu yiwo le dzɔ aleke ke nye amewo ƒe ɣlidodo avifafawo hã nye ya meɖe gbe le Yesu ƒe ŋkɔme do gbe ɖa ya wɔ wɔ gbedodo ɖa ɖekea be le Yesu ƒe ŋkɔme meɖe gbe be wetri ya mois de septembre ya ela he amenuveve kple dzɔgbenyui va nam. Le mois de septembre m'apportera, va m'apporter la grâce et le bonheur au nom de Jésus, quelle que soit la situation, peu importe ce que disent les gens, peu importe la situation économique, peu importe les réalités. Au nom de Jésus, je déclare maintenant, fais cette prière, que ce mois va m'apporter la grâce et le bonheur. Ame ɖe nedo gbe ɖa. Prie, persévère, persiste dans cette prière. Yesu yra ɣetria. Yesu yra ɣetria. Leketeke beshe katakaba. Rabaraba shabarakata rabasha. Rebababa bakaba sheketekebe. Roka makanda rabashakata. Oh, liboraba shekerebe kabarabaraba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Nous avons prié au nom de Jésus. Da akpe na Mawu, da akpe na Mawu, gblɔ be Yesu meda akpe na wò. Gblɔ be Yesu akpe na wò fifi la. Shebo kabarabasha. Ribababaraba shababa kabaya. Ribababaraba shabarabaya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Meɖe kuku wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Mawu medo gbe ɖa le ŋdekanye ya ɖe eviwo ta. Aƒetɔ Yesu, eɖo tame bena dodokpɔ yiwo me tom mí le le wetri ya mea yeaxɔ na mí, yeaɖe mí le eme elabena míawo míesubɔna wò ya. Wò ɖekae míesubɔna. Wò ɖekae nye míaƒe sitsoƒe. Medo gbe ɖa ɖe viwo ta fifi la. Yesu, wò ŋugbedodoa neva eme nedo ŋutilã le woƒe agbe me le wetri ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu, mele gbe dom ɖa be wetri ya nenyi dzɔgbenyui kple amenuveve. Nenyi visitation divine, Mawu ƒe amesasrakpɔ ƒe wetri le ame aɖe ƒe agbe me. Ame aɖe yi ke le kpɔ mɔ na wò, ele kpɔ mɔ na nane tso gbɔwòa, medo gbe ɖa fifi la, míaƒe sitsoƒe kple xɔname be na intervenir do nu amea ƒe nyawo me. Xɔ nɛ be bubu kafukafu na nye tɔwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa fifi la, megblẽ futɔ ƒe dɔwɔwɔwo katã dome le agbewo me. Meɖe kuku wɔ ɖeka kple mí le gbedodoɖa ya me. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la. Megblẽ futɔ ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe le agbewo me. Mebe meɖe gbe ɖe futɔ ƒe dɔwɔwɔ sia dɔwɔwɔ dzi le agbewo me. Nenɔ te fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Futɔ ƒe manifestation ɖe sia ɖe, futɔ ƒe signe dzesi ɖe sia ɖe yi ke ɖena eɖokui fiana le agbewo me, le edrɔ̃ewo me, dans tes rêves, tu vois les manifestations, les signes de l'ennemi dans ta vie. Medo gbe ɖa fifi la, mi mi gba wo katã, mi stoppe wo, mi nɔ te wo fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Metsi te ɖe azewo ƒe dɔwɔwɔ ŋuti le agbewo me. Menɔ te aze ƒe fiaɖuɖu le agbewo me. Menɔ te aze ƒe dɔwɔwɔ le agbewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mele gbe dom ɖa gbɔgbɔ ɖe kpekpe yi ke kplɔ ɖo yi ke tso ɖe ŋuti o. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ yi ke atake na wa tso egbe dzi. Mi nɔ te eƒe attack tso egbe dzi. Mi nɔ te eƒe dɔwɔwɔ, eƒe dziɖuɖu le agbewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nu sia nu yi ke futɔ gblẽna le agbewo mea, magawɔe ke o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò ame yi ke ŋutifafa ebu ɖe wòa, la paix a disparu dans ta vie. Tu es toujours troublé, confus. Medo gbe ɖa, Mawu ne restaurer wò fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa fifi la eye mebia be wetri ya ne he dzɔgbenyui va na wò. Ame ɖe gbe wò, ame ɖe lɔ̃ wò. Medo gbe ɖa be wetri ya ne he dzɔgbenyui va na wò le egowo katã me. Tso gbɔgbɔ me va kɔ ɖe ŋutilã me. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la. Mawu ne wɔ surprise le agbewò me. Medo gbe ɖa ame yiwo ke le lé dɔ xɔ dɔyɔyɔ fifi la. Mebe xɔ dɔyɔyɔ fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dɔléle ma womagase ŋkɔ ke o. Mebe dɔléle ma tso ŋdeke ya dzi womagase dɔléle ma ƒe ŋkɔ ke o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa fifi la. Mia ame yiwo aʋa le dzɔ ɖe mia dzi, ele to aʋa ƒe nɔnɔme ɖe me fifi la. Il y a une ou des batailles contre toi. Yesu ne ɖu dzi na wò. Mebe Yesu ne ɖu dzi na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu ne yra mí le ŋdekanye ya. Yesu eɖu dzi na wò le gaƒoƒo ya me. Gblɔ be amen. E, míagado gbe ɖa ke. Meɖe kuku ne ame ɖe le suivre mí ye wometsɔ agbe o na Yesu o. Miakpɔ be ga sia gamea mígblɔna nya ya. Nu ke ŋuti o. Enya veve ɖe wònyi ye na míele gblɔe ɖo be ame ɖo la sɔ eƒe agbe na Yesu. Tu dois donner ta vie à Jésus et avoir une relation personnelle avec Jésus. Ta ne ame ɖe le suivre mí fifi la, Afi sia afi nèle le suivre mía, ne womekpɔ tsɔ agbe o na Yesu oa, mɔnukpɔkpɔ nyuitɔa yea. C'est la meilleure occasion ce matin pour donner ta vie à Jésus. Ta meɖe kuku na ame ɖe le suivre mí ye mekpɔ tsɔ eƒe agbe na Yesu oa, wɔ gbedodoɖa ya kpe ɖe mía ŋuti. Wɔ gbedodoɖa ya kpe ɖe mía ŋuti. Gblɔ bena, Aƒetɔ Yesu, Gblɔe, gblɔe kple wò dzi blibo be, Aƒetɔ Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya, elabena èlɔ̃ nye hã. Meda akpe na wò, elabena èku ɖe nye hã tanye. Aƒetɔ Yesu, ŋdekanye ya meva gbɔwò. Metsɔ agbenye na wò. Tsɔ nuvɔ̃nyewo kem. Xɔm ɖe agbe. Megbe nu le nu vɔ̃ gbɔ. Megbe nu le gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ gbɔ. Manye wò ɖeka Yesu tɔ. Amen. Ne ewɔ gbedodoɖa ya, meɖe kuku ne mína míame contact woa, a contacte mí, míaɖe aɖaŋu na wò, mía oriente wò, sea? Mawu neyra wò. Míado gbe ɖa, Mawu megblẽ nɔvi ma ɖe asiwò me. Ɖu dzi nɛ. Toe dzi nàɖe luʋɔ geɖe na ɖokuiwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu neyra mí. E, mí egbe le nye ŋkeke etɔ̃lia le kɔsiɖa ya me. Egbe le nye ŋkeke etɔ̃lia le kɔsiɖa ya me. Na míaƒe gbedodoɖa ta meda akpe na Mawu ye megale da akpe na e, mía dometɔ yiwo katã kpɔ gome le gbedodoɖa ya me. Mawu neyra wò le agbɔsɔsɔ me. E, enu yiwo katã nègblɔ na Mawua, magblɔe na wò be Mawu se eye meka ɖe edzi na wò be Mawu awɔe na wò. Ŋkeke yiwo gbɔna zã ɖe ya, mem egbe ƒe ŋkekea, kaka egbe ƒe zã nadoa, akpɔ dzesiwo le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. E, enu ya, e, meɖe kuku edu sia du yi me mílea, mía respecter geste barrièrewo ku ɖe dɔlélea ƒe nyawo ŋuti. Eh, mi manyi fanatique o, ne soyons pas des fanatiques. Ta mebe respectons les mesures barrières, les gestes barrières partout où nous nous trouvons. Zã ɖe ya, Mawu la ɖe dɔléle ya tso le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ye megale gblɔe be miame page Facebooka, miame page Facebook ke dzi mi le wɔ directa lea, gbedodoɖa ƒe programma lea, mia aime pagea, mia like pagea, eye miame chaîne YouTube hã, ehã miate mia aime hã. Mía s'abonné nɛ. E page Facebook kudo chaîne YouTube a kekea ŋkɔ ɖeka koe ye nyi Pasteur Vivi Kɔdzo. Pasteur Vivi Kɔdzo, Mawu ne yra wò. Et kɔsiɖa yi ke me míadzea, la semaine prochaine, nous allons encore continuer la prière, mais nous allons reprendre la prière le jeudi. Míatrɔ míagayi ɖe gbedodoɖa dzi nyitsɔ yɔ ɖa gbe yi ke gbɔna le Facebook dzi gane miti 45 4h45 GMT. Nyitsɔ yɔ ɖa gbe yi ke gbɔna le 10 septembre wa mi la gado gbe ɖa yɔ ɖa gbe fi ɖa gbe kple meme ɖa gbe. Eyi ke gbɔna semaine prochaine, c'est la deuxième semaine du mois de septembre. Megba kpɔtɔ le gblɔe nɔ bena eyi ke me mi lea, mi ɖo la do gbe ɖa, mi ɖo la do veve nu le gbedodoɖa me. L'heure est à la prière. Ta Mawu ne yra wo le wo gɔmesese ta. Que Dieu te bénisse pour ta compréhension. Ta mebe semaine prochaine à jeudi, vendredi, samedi 4h45 GMT a be miagayi edzi agado gbe ɖa ke. Amen. Chaque matin, projet miabe projet ɖeka ke nyi rafraîchissement matinal. Chaque matin, mi partager na mawunya, des versets bibliques avec de petits commentaires et sous objectif enyi bena mia édifier, mia encourager, kudo mia ga évangéliser. Ta mi partager na mawunya par WhatsApp. Eɖewo la nyi texte, eɖewo nyi na image, eɖewo nyi na son, eɖewo nyi na vidéo. Ta ne ame ɖe dia, c'est libre, volontaire, no contacter mi par WhatsApp a mia envoyer na message yawo, exhortation matinale alo rafraîchissement matinal a mia nanɔ gratuitement chaque matin par WhatsApp. Et information suivante a miame programme temps de rafraîchissement ke mi wɔna hã zã ɖe ya miagatrɔ relancer par la grâce de Dieu. Eye magblɔe ɖekea bena miame activité vovovo yawoa, ne o participer, ne ekpɔe ƒe vevenyenyea, parle à d'autres personnes aussi. Na ame ɖe hã kpɔ gome le emea, Mawu la ɖu dzi nɛ. Ye activité vovovowo ye mi wɔna, temps de rafraîchissement ke mi wɔna et nu ya lève-toi et prie, rafraîchissement matinal koe tɔwo kekeŋ. Taɖodzinu enyi bena mi di bena nous voulons impacter, nous voulons inspirer, nous voulons édifier, encourager et évangéliser. Ye miawɔna nu yawo keke le ɖoɖo me quoi. Désordre manɔna enua me o. Nous ne voulons pas choquer les gens, mais nous demandons la grâce de Dieu be Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti bena míawɔe atsɔ ɖe ŋkɔ na Mawu. Ta mebe projet yawoa, par exemple si rafraîchissement matinal la, megblɔe nyitsɔ le JVA be egbea nous avons au moins 2000 abonnés par WhatsApp kowoe xɔna rafraîchissement matinal ya, au moins 2000 abonnés. Ye mi le gblɔ bena ne Mawu kpe ɖe mía ŋutia, défi ke mi se fixé anyi be au moins nous voulons avoir 5000 abonnés par WhatsApp avant la fin de cette année. Donc, et nous, c'est que ame yawo kekeŋ, par exemple, c'est 5000 personnes, ne mi te atteindre quota ou un chiffre effectif ou un, c'est que nous allons les édifier, les encourager avec de la saine parole de Dieu. Pas d'intoxication. Donc, eyawo kekeŋ, bon, mele nyawo ƒoƒu ku ɖe miame projet wo nu ko keke mi wɔna no yi miame page Facebook dia o la kpɔe. Ta mele gblɔ ya ɖeke bena projet ɖe kpekpea, ne wole wɔ projet ɖea, miase gɔme be c'est des gens qui se sacrifient. Ame ɖewo sɔ wo ɖokui na wo le wɔe, keŋgbe ame ɖewo le wo soutenir na wo. Ta librement, mebe librement, mi mele zi ame ɖe dzi o. Ne Mawu edi o gblɔ nya ɖe na woa, be o soutient ces projets là, ces activités là, soutient les, ouais, Mawu atome alo Mawu ela yra o. Mawu la yra o ne e soutenir a, Mawu la yra o voa. Miɔ miame se enyi bena mi ma force ame o. Voa enu ke ŋutɔ dzi o gblɔ na wa librement eye o la wɔ. Ye ne nous oubliez pas aussi dans vos prières. Miɔ hã miele ŋku ɖom mia dzi le gbedodoɖa me, vɔ miɔ hã mi ɖo la ɖo ŋku mia dzi le gbedodoɖa me. Ta Mawu ne yra mi le ŋdekanye ya, ŋkeke ya ne dze dzi na wo nyuie. Megale egbe dom ɖa be dziƒo ne ɖo ŋku dzi o, dziƒo ne wɔ nyuie na wo. Et semaine prochaine, jeudi, vendredi, samedi, 4h45, nous allons encore continuer la prière. C'est la deuxième semaine du mois. Mi ɖo la do gbe ɖa sugbɔn. Tu dois beaucoup prier. Mawu ne yra wo. Eha ke gbɔna ya ye mi tsɔ le bia mɔ le mia gbɔ. Yehowa ne yra wo, Yehowa ne yra wo, Yehowa ne yra wo, Yehowa ne yra wo. Bye bye. Ah, meɖe kuku miabe contact woa, bon, ça défile sur l'écran. WhatsApp a enyi +228 93 52 21 21, +228 93 52 21 21. Bye bye. Mègavɔ̃ o la, mègavɔ̃ o la, Aƒetɔ Yesu la wɔe. Mègavɔ̃ o la, mègavɔ̃ o la, Yesu la wɔe. Mègavɔ̃ o la, mègavɔ̃ o la, Yesu la wɔe. Mègavɔ̃ o la, mègavɔ̃ o la, Yesu la wɔe. Ɖe mègavɔ̃ o la, mègavɔ̃ o la, Aƒetɔ Yesu la wɔe la. Mègavɔ̃ o la fofo, mègavɔ̃ o la dada, Yesu la wɔe. Mègavɔ̃ o se, mègavɔ̃ o se, Yesu la wɔe. Mègavɔ̃ o se, mègavɔ̃ o se, Yesu la wɔe. Blewu. Mègatsi dzi o la, mègatsi dzi o la, Aƒetɔ Yesu la wɔe. Mègatsi dzi o la fofo, mègatsi dzi o la dada, Yesu la wɔe. Mègatsi dzi o la, Mègatsi dzi o. mègatsi dzi o la, Yesu la wɔe. Mègatsi dzi o la, mègatsi dzi o la, Yesu la wɔe. Mègatsi dzi o, be mègatsi dzi o, Yesu la wɔe. Mègatsi dzi o la, mègatsi dzi o la, nye Ɖela la wɔe loo. Mègatsi dzi o la, mègatsi dzi o la, Yesu la wɔe. Mègatsi dzi o la, mègatsi dzi o la, Yesu la wɔe. Oh, mègaxa nu o la, mègavɔ̃ o la, ame ke ma ƒome do ƒea, esrɔ̃ ye ma te na o wa. Mègaxa nu o, mègavɔ̃ o la, ame ke ma ƒome do ƒea, evi ma te na o wa. Israeli be Mawu meda o la, ela wɔe na wo katakata, ne woxɔe dzi se ya. Lava me na wo lo, ŋbe nye ɖela, nye ɖela meda o la, ela wɔe na wo katakata, ne woxɔe dzi se ya. Lava me na wo lo.